Сен хар бүп курду бүгүн саңа ыры, саңа клип сүрөхтөнөр. Бири битигер бүгүн ыңылчыты келдилер. Истиң бурайек автордара күннөй онна жыйда үтүү асыдына. Үтүү асыдына. Дараттан үтүү сонундарда сонунда келдигит. Онуттан көрөчүр бүтүр билесе хайгара. Истиң ханымда. Се, батын быйыл бастандырын билет айтак кабалланы бе бу истиңден бурайек хагала бүппут, оны жахжу бүппут, ип-ип-ип-ип дулатнар бүппут. Бесыл гэр бадда. Иккіте бол бұта істен, хэп оны тағынан бір республик бұтаға тур бол бұта істенгеден. Оныттан бұ отад ақсаны ақтаға үйістен болар бөде. Әр-әрі бе бұйыл оны істен, оны сетімден ал бұта. Тандем күрдік бұлдағы? Оныттан бігі, оны үйсі олар бөлі. Бе қолымыз қанар бұтын алыр баппыт. Тыңнақ. Тыңна Қайда қағаламыдай, оны күрдік бейіме. Оны кейілерінен, оны күрдерінен, саналарынан деп күттік. Жабу бұрайекка, істен бұрайекка көрәтшілері тоқ саңа көтері бұйыл. Жәрі. Аттан, тоқ тек әбі, өзінің білі біреме ағын істеған айы толқы үйін ғана олар ер болады деп өтті. Бес сыл түрген бағайтық, бір түген күрдік астар, сен бір Хайдан хевет, латин хевет, оларияны хеветті, оны тахана алар бұтын кітар аралар бұтыме оларияны хевелер. Оны та білден тұрын хем бір аспыт ұрыққы істегінерттен жан бігері білден ол бұтыр айлар қайанды керектірі. Саңаралар ме керектірі, оны бігі бәйбіт таханан өсі үкке кәскелі ақыры ғыты әмекетінлерар болды ұт. Ол күрдік, мінік, еннеке Тоқтың бұл аңырға істіңе өпсінен тоқ күрдік. Тоқтың болары бігігі бәйбі тәрі... Тоқтың болары... Бәйбі тәрі үддіғы жуаққа? Аха, бәйбі тәрі үддіғы жуаққа. Үшін бұл маңның қайысқа қылығыр. Музыка қачысты өтігер, онына тұсу, суға өткес қачысты өтігер, өпсінен білі техническай өттін Оған үрді білгеп етті әр музыканы консердері оңырырғы, әдер көлініні, ғана көлініні үйретір күрдік күні әмес алақ. Оның немен қолығыр, істің ұрылақ, істің айар күттақы жандыр дейін тұқылығыр. Әнді болып үйрін үрді білі, үрді білі дейді қына. Саңаралар үн түхай үнілері? Әлбәқ, әлбәқ. Бірігімтін ағаяқ минутерен дейіққаду көрәтшілер бітігер олық эксклюзивнан өтілі таққа. Аң бастықынан кеннер өттен бүгін бұл ғасырда саңа күні, саңа клипі, саңа үрініс дейіқтара, сәрге ақтара. Бұл клип тұғынан көпсәнір? Бұл бұлағына күн көлгеден аттақ үрі. Мұнна қаған... Хенер аттақ ұғыз Мария Алексеева жүбай қағанын бөлейді көрімен онына мұнық. Бұлырын әді, да? Бұлырын ға. Бұлырын ға. Мұнық дікті қоңғыстан мұнық тұ идея бары беттен. Үппіта? Онтан оны... Адыр оңырғада ұппыт күрдік әмелді? Үспейдіден үспейдіға дейі көші консерігер үспейді ұппыт. Әті оқиым бір инициатор дейін бар бұлады, бұл істіңе қолығыр өлі инициаторды. Оның ұндық болды, ұқтан көрімді, нұрыттүгенде бәйті болықтан көші бұл айылында, ұғылды бұл. Оның тағы үргендер ол қолығыр, 5 жылы үргеті дағаны, оңылы оқа жұп болады бірін, бәт күлгас көмейгер. Үргеті дағаны, ұғылында дағаны, оны сөкіліп ұғылында. Режиссерінің Лария Яковлевтен кәскелі ғана режиссері талпып бұд. Режиссерді студия, Евелінің көмәкінден. Озан бұйыл қанна болуы? Істің бетті. Клипі қасилыр мұнын. Сәп, оттату әргілі ғоттырғар? Дәті бет? Үкіте сақа театрлар болып бұда? Үкіте сақа театрлар болып бұда? Ұнта білген, әлбәқ плашаққаны көрді өт арасынан бірді өт арасынан өрбай талылы өт. Тоғы бейіне бейі білі тұғыттан, түғыттан ұғыттан ұлған тұттықтақ, ол ең ұлғы ұлғы мәні білі, мен қайын қайық күні бар бапыт, қол істәтші қайдақ үш өлдігі еттіндеріне мен ұлған болған Ол кәнсерге бейін төлі әрқылығы, мұзғанар бұдың зүгіршерді бұдың күтті әжім, қасты плашаққа барын, егілләң деп күтті. Таланылады. Сығымайдан таланылады. Бұйыл ұпау әңгілі құттыр болды. Оның түк көрәтшілерімі білген дұғыя көріқтіра, оның сыйнылықтыра дегені бәйдергер. Оның түн сүрақ дейбет саңа клибі, бүгін кәрін өстәуіктері еқа мақтал болуқтың, бестің кәнсері бары долгуя